Dophani bagwi choba thangnairok tini belaino kha khamani kok sai khwnarikha. Borok tini obono sai khwnarikha, hor kuthuk jorao phano tini borokni thujaknai, chajaknai mahai jagarok naitukmani naitugwi manliya. Tini lama kwcharono ma thumani abahairokno twiwi tini lukurokni bwskango saui khwnarikha. Tini naidi, dophani bagwi choba phaimani Delhi ha kotoro himwi phailaimani jorao tini UP o thangwi sogwimani yagulo chwng mungsabo thutai chathairok mungsabo ma chaliya. Tini lama kwcharono thulai ma tonglaikha hinwi o mangpilirokno bo borokni bisingtwino mangpili kasai phaikha o jagao o kokno saui khwnarikha. Tini bwswk se kosto khai ma tonglai naidi, phiyaba hasteni lukurok hinjaknairok hwnkhe tini obono salai tongo, keboba tini sinjor bai suo, keboba tini mayung bai suo. Abo hairokno twiwi se tabuk chobani jorao omo hai kokrok sakha khai tamni bagwi mokolni muktwi kwlaiya wngnai hinwino tini o choba thangnai lukurok o kokrokno saui khwnarikha. Tini o kokrok bahaino belaino kha khamjaknai koktwma teibo kasai phaikha. Khoroksa founder Delhi hakotoro himwi thangnani bagwi tini o chobarokno swnamjakmani David Murasingni bisingtwi. Bo tini o kokrok bahaino sai khwnarikha, phainai September ni 9-10 tarik rogo phano sogwijagwi mano Delhi hakotoro. Aphuruno tini Delhi hakotoro tongnai Tiprasa lukurokno chubachu khainani bagwi koimung rohorjak tini bini Facebook page ni bisingtwi, hai khe bai bini Facebook mangpili ni bisingtwi tini lukurokno Delhi hakotoro tongnai o Tiprasarokno bo tini kok kwcharjak jora kisa riwi tini o chini Tiprasarokni thangwi thangnani lama o chobarokno tini Delhi hakotoro chini Tripura hani o hano twino chwng o golano tini o jagao Delhi hakotorni ha bai thansa khai kaui phainai Tiprasarokni thangwi thangnani lama daktino swnamjak thung hinwi saui khwnarikha, teibo sai khwnarikha David Murasing bo tini dophani bagwi choba khainai, hai khe bo o dophani bagwi ma hai khe si phiyokjaknai hinwi o solution sanai. Hai khe ba tini kokdukrokni bisingtwi social media tini WhatsApp, Twitter rokni bisingtwi koktwma kasaui tongmani, a koktwmarokno twino tini bo bini khuktwi sai khwnarikha. Hai khe ba tini o kokrokno saka bo tini mohai sanai lukurokni tini leader rokni bisingo mohai sajagwi tongmani borokni nogo thangwi chwng solution naitugwi nai, hai khe ba o chobarokno twiwi koklam achugwi nai lukurokno twiwi hinwi saui khwnarikha David Murasing. David Murasing ni bisingtwi o kokrok bo haino sajakha, tamo hinkhe tini joto Tiprasa MLA, montri, hai khe ba tini MDC hinjaknairok jotono kaisa khaiwi miliwi chwng tini choba khaikha hwnkhe chwng dakti se yoknani lama tong ble norok tini mohai nogo achuk achugwi mohai kheno kok kaham lam kaham saui mano hwnkhe tamoni bagwi mohai chobani moidano nokharya wngkha, tamoni bagwi aswk siwi tongtwtwi aswk swklwgwi tongkha dophani borokrokno hinwino tini bini khuktwi mohai kok sanairokno o neta hinjaknairokno tini saui khwnarikha, hai khe ba tini bini bisingtwino kok kwcharkha, phaidi chobao nokhadi salsano ang bai baksa bukiwi nai phaidi. Tini salsano mai chaya twi nwngya lamao thuwi, lama kwcharo thuwi ma chaya ma nwngya khai thampui warjagwi tongwi nai phaigra di, aphuru se sai manai norok tabuk nogo achugwi mohai kok kotor kotor sao ang Delhi hakotorni chobani kiphilwi phaikha khai norokni nogo phainai ani o chobani sengkrakrokno twiwi ani o chobarokno pholoknani bagwi o chobarokno khaikha khe se tini o dopharok phiyokjaknai himani obo hairokno twiwi norokni khukni bisingtwino mohai kokrok khnanani muchungo a chobanono chwng khainai norok bahaino logi rwna nangnai hinwi kok kwcharkha o Tiprasa neta hinjaknai hai khe ba tini o kokthai kothomarokno tisaui tongnai a lukurokni bisingono tini mohai kheno sajagwi tongmani obo hairokno twiwi bo tini saui khwnarikha bini kok kwcharkha o khoroksa Tripura hasteni simi Delhi hakotoro himwi thangnai David Murasing. O David Murasingni bisingtwino o chobarokno songchaui rijakmani bini bisingtwino o chobarok khaijakmani tini o Tiprasa sengkrakrokno twiwi bo tini sa hinjaknairok chwng kwthang tongwi bo kwrwi hai tamo hwnmale chwng chini hao tongtwtwino tini kwthwi hai mungsabo manliya hinwino bo saui khwnarikha o hasteni lukurokno, hasteni neta montri hinjaknairokno joto yapri kaisa kai selaiwi Chwng tini choba khaikha khai tamo manya tongnai? Chwng mungsabo biyal kwrwi wngnai. Phaidi yapri kaisa kha selaidi tamo Tipra Motha, tamo CPM, tamo IPFT, tamo BJP, tamo Congress. Phaidi chwng yapri kaisa kha selai sidi hinwi sawi khnarikha. Nogo tongtwtwino kok rwngwi ta tonglaidi o neta hinjaknairok. O ani khajani Tiprasa hinjaknairok, norok ba tamni aswk buchiya wngkha? Tini neta hinjaknairok se thansa wngwi maya hasteni luku hinjaknairok. O tong kosong tongnai hinjaknairok borok ba tini logino rwui tongo, norok se thik wngya hinwi sawi khnarikha. Tei bo sai khnarikha o David Murasing bo tini bini bisingtwino koktwma bo haino kasai phaikha, tamni khe tini bini Facebook ni bisingtwi mangpili kaisa kasawi phaikha, tini bo sawi khnarikha. Hasteni lukurok tong kosong tongnai, machaya manwngya tongnairok se tini bono rang puisa riwi bo hai khe ba phan riwi bo tini bo tong kosong tongnai bigra khangrarok se tini phan riwo bono chubao hinwi sawi khnarikha. Tei bo kha khamani kok koktwma obo hairokno sawi phaikha bini khuktwino. Sawi manya o Tiprasa lukurok belai kheno jokna muchungma bai tini bigra khangra mai machaya tei manwngya nukhung hukung hamya. Obo hai borokrok se tini o chobano logi riwo hwnwi bo haino sawi khnarikha o David Murasingni khuktwi tini teibo sai khnarijakha. Mohairokno twiwi belaino kha khamo machaya manwngya tongwi bo tini mohai tini choba khainai Tiprasarokno khai kwrwi nukhung chukyarokno loge rwo. Rang puisa gwnangrok mungsabo loge riya. Ta sigi naidi o ani loge o phainairok mungsabo tini kwrwi borok nukhung chukya. Kebo ba tini business khai chao, kebo ba tini yawal thangwi chao, kebo ba tini samung tangwi chao, kebo ba tini napit khai chao. Mohai bazar hati rogo tini mui kwthwng thai kwthwng phalwi se tini nukhung hukung chalogwi tongmani. Abo nokno yakarwi se tini ani loge o choba phaio o lam himbotok Delhi hakotorni lam himbotokni chobao hasteni hano twiwi lujurwi thangnai. Abo hairokno twiwi bo tini mohairokno gosiwi o harokno lujurwi tongnai bo haino tongo hinwi sawi khnarikha. O golani ha bwswk jora twi chini chobarokno nahorwi naino o chini Tiprasarokni laibumarok kiphilwi de tubui mano hinwino tini bini o David Murasingni bisingtwi tini o chobarokno khaijakmani tabuk bwskangni mwtairokni diyaima hai khe ba mwtairokni surima, Ishorni surima abo hairokno twiwino bo tini mwtaini thani, Ishorni thani yapharjak o David Murasing. Lama sining klai chutunai te, chwng bai khe chutunai so, chini bai khe chuno hinjago, neta naide chuno, MLA, MDC, pod ni bo chuno hinjago, chuno te bebok, te Tipra da so borok bebo si phainai sa, chwng te be sining klai singnai sa, he? Tam tu, Tiprasa dopha rok tei bebo sibainai chwngno. Naidi chwng kuno MLA, MDC pod ni bo phaiya rok tamo uanmani chumaya naidi tei bwskango tongo. Lama se jang lama se ma chu tini. Bo UP kaisa ni chini chwngno hotel maya hin lama kaisa ro rikha, hotel kaisa rikha. Bini kuno chunani kwrwi abono chwng request khe ro chuphaikha. Naidi Tiprasa dopha rok. Naidi na bebo sibaini te neta kotor kotor rok Congress, CPM, CPM Congress ni chwng wale tongkho. Bebo thansa wng sinai naidi. 70 bosor kaka chwng thansa wng naidi. Chin phayung rok bilkul chin dara khe hai khe chubai tongo, hai se lama se bo. Hai kunu chunani jaga se bo ya naidi. Hai khe chubai tongo. Naidi. Tiprasa dopha rok naidi. Na neta kotor kotor rok. Jono post ni bok phaimo chang chin ta sonno. Chini bro nang, chini team lead khenai bro nang, David. Bono hinjago neta MLA MDC ticket bok naidi narok. Tiprasa dopha rok chwng ahai khe chubai tongo. Naidi chini ador bo chunani ekta jaga de. Arbo chuno hinjago. Arbo chuno hinjago naro MLA MDC ticket ni bok. Bebo sibainai. Naidi achuk tongo chin takhuk kongkon. Norok bebo sibainai. Chono kotor kotor neta ticket lani bok se phaio hiya. Bebo sibainai norok. Tobo Congress, CPM, chono bebo thansa wng sinai norok. Chwng thansa, chwng Delhi ro chini Tiprasa dophan bo yungnani bo phaio, arphuno chono hinjago. Naidi, chwngno hinjago orbo. Norok rangni bo, ticket ni bo paimanya. Bihar ni, Bihar ni chamung haya, nung haya. Nukha, nukha se, nukhung hiya hai naidi. Habo hai khe lama klai se chupai ma tong, jang hai UP ni highway. Tobo gari lai sok tongo, horni 3ta baje kha. Tobo gari lai sok tongo, horni 3ta baje kha. Nainai chini Tiprasa dopharok. Tobo thansa wngmaya khode chwng. Bebo thansa wng sinai. Chini thansa chwng Delhi. Bo Delhi ni tin David Brown nang David Kumar Singh ni tin. Bo himo maile chini choba chwng success khai phano, chini choba success khai phano, Tipra chini phiyoknani man de man maya saimaya, chini nai tongnai rok chini kwthang de pheroknai pherokya saimaya, arphano norok thansa khe tongna nai de kaham khe. Yang hai se lama se lama, borok hai se chupai tong chwng, hai se kunu hotel maya ni lama hor wngkhe ba rono chupai ma tongkha. Nai de kaham khe nai de, na neta kotor kotor rok. Bebo thansa wng sinai. Nai de norok. Live khai tong tong. Thambu warman sumaya. Chungro. Kaisa no message rincho. Norokno chwng thansa wng nangnai. Thansa wngya khe chini bo. Kuno din chini Tiprasa dophano sukmaya chwng naidi. Bol hai se lama rok sui hai tau hai khe se chupai ma tongkha chwng naidi. Hai se. Hambai jotono. Jotono dipor kaham khajani Tiprasa takhuk tei bukhuk song. Joto yokna muchungnai ani khajani Tiprasa tang chanai, sebok khainai, malkhung mothornai, huk khainai, nogo gristi khainai, twi ma nungyawi bo chwngno twi kaham lamao khanwi rohornai dophani bagwi choba khaithok hinwi. Mai masa yawi bo khopsa chwngno mai kaham charwi rohornai dophani bagwi choba khaimani no chajagwi. Income kwrwi siklarok phataro samung tang tongtwtwi bo chwngno chuba horwi tongnai dophano yoknani muchungmani no paithak khe nuknai ni muchungnai rok. Norok jotono salute khaiwi tini ang jotono kobok horo. Chwng kha khaio 9 tarik theke 10 tarik ono chwng Delhi o sogwi manai hinwi chwng target nawi tongo phainai talni. Amoni bagwi Delhi o jara tongnai ani khachuksa, je borok bai ang kok salai tongo, norokno bo kobokjao, norok kisa chubajadi, Delhi o chwng dhorna rwna bagwi, hwnkha hwnkhe arni o memorandum bo chwng submit khailainai, tei chini lukurokni tei chini Tripurani Ashirbad Hamari Golano bo kaisa jagao hano Bharat ha kotorni ha bai misogwi rwnai. Hinkhe norok chwng bai jogajog nahardi, karon chwng himwi tongphuru, lengwi tongphuru chwng mobile jorao chwng jotoni khosai maya wngo. Masai bo masai bo chwng tini o himlai tongmani thaio chini kwbangma birmanni kokno chwng lukuno sana thangya, phunukna thangya. Tamkhe ba baksa borok chini Tiprasano chwng chini manthaino sanmani to central government ni thani se sano, central government no se chwng pressurize khaio. Norni bwsa boni manthai maya wngwi tongkha. Norni bwsani manthaino kiphilwi rwsidi hinwi, rwnai hinwi gosemano rwsidi hinwi. Phiyaba baksa borno government borno rwnai mari khainai, kwcharo kebeng kebeng khainai, jemon boroni thani se dabi mannai hima hai, borok se referee hima hai. Baksa petua Tiprasa rok, Tiprasa neta hinwi sak baithang gosenai rok, borok kebeng kebeng wngnairokno bo ang poriskar haini hai teisa sao. Ang je sao abono khaio. Omo kaisa ani obas hamya hai se. Hwnkhe oro jeta ang himwi thangmani, omo wngkha hwnkhe ang sinjo se amswk phario hwnkhe norok mayung mwsa jodi chaitokha hwnkhe dopha tangwi yokya tongnai ba. Tini ang o choba khaima bai se amswk wngkha hwnkhe norok borok kotor kotor jodi choba khaikha hwnkhe ba dopha yokna ba laite sasi bwlwi, kwlai sasi. Norok thansa wngkha hwnkhe se tabuk se yogwi thango. 20 jona Tiprasa MLA tongmani, 28 jona Tiprasa MDC tongmani, jotono thansa khainai CPM, Congress, BJP, Tipra Motha hinwi jotono pal khainai. Tini choba nongkhor kha hwnkhe jephano wng hinwi nongkhor kha hwnkhe se tini se yok thang bwlwi. Public to logori tongo. Ano chubai rohornai sab rohor ba public se rohor bwlwi. Ano chubai rohornai rok khe rang gwnang gwnang kotipoti neta kotor kotor borok simi de chuba ba. Bwkha bai nangjagwi chubai rohornai bo atharo mura o. O hatai kotoro twi se ma nungya rok se. Mai din hajira khainai mai thik mote ma chaya rok se. Borok se chubai rohor bwlwi. Je borokni bagwi chwng twi ni bebosta se khai maliya, mai ni bebosta se khai maliya. Je borok rok, je jubok rok chakri sanmang sanmang, neta nongklok himang himang, truck driver ma khaikha, phataro thangwi plate ma suka, buini oro seleng khatokha. Maso 10-12 hajar se mano buini oro phatar hao tongwi nai, nije nok huk yakarwi. Borok se chubao, borok se bwkharwi loge rwi himnani phai tongo. Ani loge himnai tini je 14-15 jona phai him paikha. Masa khe borok khe achukthai manjak kotor kotor de ba. Oro je ani loge himwi tongnai, tini sana thangkha hwnkhe, napit dogan khai chanai rok, samung tang chanai rok, nijini nok hukni samung yakarwi phainai rok mang se bwle. Hwnkhe borok kotor kotor giyani guni borok rok sijak rwngjak borok rok achukthai manjak borok nongkhor kha khe ba haini se dopha bai yok thang bwle. Jai hok, a kok no ang sana thangliya, bar bar muitu khairwi mano. Tobe khe ang kok rwkha, je borok rok tabuk kebengwi kok sai tongnai, ani thani se lama kaham tongo hinwi sanai, nokni nogo ang obossoi phainai. Tiprasani lukurok joto chini, joto Tiprasa rok yokna muchungjak, public yokna muchungjak, o jaga o joto jubok rok bo yokna muchungjak, kebo muchungwi nai phataro samung tang tongya, buini seleng khatok tongya, kebo muchungwi nai oro chirikhogwi ma tongya, chwng jotono yokna muchungjak. Norok jara kebengwi ani thani se buddhi tongo, ang se gyan gwnang, ang se diyari, ang se sidai, ang se sinai, ang se phiyogwi manai gosinai rok, ano kebengwi sanai rok, nokni nogo obossoi ang phainai, sara Tripura ni media tubui phainai, 150-200 jon jubok twi phainai, norno khulumwi no nokni thani o upai sannai, karon nokni thani upai tongo, norok se lama phunuk mano, norok se phiyok mano hinwi sao. A upai no norok ma sanai, norok jehetu kebeng kha, norok jehetu chwng se phiyok mano hinwi gose kha, norok upai ma sanai. A upai lama phunugwi nai, tam khaina nangnai, a lama norok ma phunuknai. Ang to tini sao, maya sak choba khainai, bahai khe manai sai maya, phiya ba choba khai thangnai. Mana bagwi itihas o laibuma o kwbangma choba khai phaikha. Choba waisa bai phiyogwi maya phano choba khai ma thang hai se Netaji Subhash Chandra Bose, Bhagat Singh, last o Mahatma Gandhi se yogwi o. Hwnkhe norok le norok thani se formula tong khe tangwi khogwi hwi tongkha ba, tangwi le nogo achugwi le buino hamya sawi le ma tongkha ba. Norok thani formula se tong khe phiyogwi rwsidi dopha no, dopha to yokna mungjagwi tongo. Norokni nogo chwng phainai, phainai norok formula. Bahai khe Tiprasa yoknai abo norok ma sai khna rwnai, ar je yoknani norok je lama samani, a lamani mutabek no chwng samung tangnai. Phiya ba norokno risk mananai hai se, karon norok se gose wngkha khe. Ar o je phiyoknani lama je samani, a lama no nwng je lama phunukmano abono nwngbo ma khainai se. Nwng jara gosai sanai rok nwng nije bo sak baithang ma khainai. No nogo phainai public no haino ereng ereng. Haino omo hai khe bibranto khai sama bai chuklak, face to face be practical mangnai se. Tabuk agini hai haino dalar sawini rajniti thwngma bangya, practical se manglainai se. Practical khaina bagwi norok nogo phai tongo, practical no norok nogo ang yakai hai se. Saka bwkha nangkha ang khainai khainai nai se, phainai phainai nai se. Norok practical ma sanai, omo hai khe yoknai, practical ma khainai se. Bwsago kerosene petrol rwui jodi thwinai dopha yoknai hwnkha khe amo ma khainai se, nwng ma lunai hai se. Je sanai bo ma lunai, ang bo lunai hai se. Practical se hai se. Kuno orni o khogwi hwinai omo hai khe phelet phalat katenani kun lama kwrwi, ungklogo boi kwmam bogwi kok sama bai yok lagai se. Noni nogo phainai jobab ma rwnai norok. lama ma phunuknai se. Karon norok se referee wngwi tongo, kendro sorkar ni se norok se saiman kuk tongo, norok se rwnai hai khe norok se naichomwi sawi tongo. Hwnkhe norokno joto kisi solution ma rwnai, norokni nogo phai tongo. Hwnkhe ready tongbai de, joto lukurok thangwi nai, omo hai jara sinai nuknai dophano phiyogwi man hinwi se goswi tongkha khe bono nogo chwng thangtai kwlaio, bono nogo thangwi nai solution chwng ma sannai, a solution a borokno practical bo ma khairwnai hai se. Hambai, hwnkhe jotono no kobokjao, ar jara tabuk chini o je chobao samil wngna muchungnairok, belai kosto, ang advance sai rw, belai kosto. Belai kosto, belai kosto. Hai phano norok jara phainai hinwi bwkha chajak tongnairok, norok phaidi, phaidi, bugi phaidi, salsa salnwi phano bugi phaidi. Chini rangni bwswk khe crisis, bwswk khe kosto khe choloi ma tong. Thunani chanani bwswk khe crisis, abo norok bujiwi mannai. Ar emni teibo chini buma bodol song bwrwirok, chini TWF rok bwskang 25 theke 27 tarikho phai tongo. Koyekjon leader bo phainai hinwi sahorjak. Norok phaidi, phainai buginai phaidi. Kisisa salsano bugi de se. Chwng 50 60 din, 70 din bugima jaga norok salsa salnwino buginai phaidi. Dophani bagwi o je choba hinwi nongkhorwi phaimani, je yapri sewi phaimani, o je swmai tangmani, o je swmaino narwknani bwswk je kutuk salsa buginai phaidi se. Hwnkhe aboni bagwino jara phainai rokno norokno kobogo, ar jara chubachu khaihornai, norokbo chubachu khainai khe tabukno chubachu khaihorbai sidi, karon tabukno right time, karon chwng o jaga chini Tiprasa rok buini dopha rok se chwngno chubai ma tongsio, buini dopha rok se chwngno thutam thuyam rok chanani nungnani bebosta khaima tongsio chini birman no khwnawi nai. Hwnkhe norok jara chubachu khainai hinai rokbo chubachu khaihorbai de, ar ani mobile number rijak tongo, o jaga call khaidi. Kwbangma borok tongo, jati dophani bagwi bui choba khaima jaga porjonto, oro jaga porjonto hamya khainai, aboni bagwi o hamya khainai rok bai ta phemlokjak di, tei ani number o call khaidi, jara chubachu khainai hingkha khe, ar norok ang bai malai hor, phai malainai hingkhe malai mano, phai malainai hingkha khe location bo sai rohornai. Tamo khe ba personal oro mobile rok twi rohor maya, personal private twi sahorano, hingkhe norok phailai di. Hingkhe Delhi o jara tongnai rokno bo kisa call khaidi hinwi ang ma kobokjao, karon norokni chubachu mani hingkhe chwng oro dhorna rwnani, memorandum yapharnani, kebo tei ano chubanai toro tongno tongya ang saimaya se. Hambai, Tiprasa ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, chini kusung kusung Tiprasa dopha, yoksajak dopha tak kwlwgwi tongmani salsa phiyokjak si. Hambai.